Nhos diskulpa nha live kai, nha live termina e kai sen kerer. E nhos diskulpa-m ki nha live kai sen kerer. El fitxa sen kerer nha live, nhos diskulpa-m. E N ta kontinua ta fla, dja ba un pontu ki pesoas ta responde-bu, Lúcio Fernandes. Ka bu txuma-m purki N ka kre fla ku ningen. Lúcio Fernandes, nos é grandi amigu. N da-bu risposta, N da ku merese-l. É ka só bo, nhos é txeu. Pesoal, i tanbe kualker pesoa ki ta ben faze relatóriu du anu 2023 ki sa ta dikore, kualker pesoa ki ten dúvida du trabadju, relatóriu 2023 sta li. Ainda du ka pô na pas, sta tudu li. Tudu ajuda ku du manda duranti 2023, 106, 106 mil dóla, kuazi 107 mil dóla, só 2023. Kualker pesoa ki ten dúvida, só ki N fla nhos, nu tene 3 pasta li, ki é 2020, nu sa ta odja 2020, ki foi 65.637, nu ten tudu prova li, nu sa ta odja, nu ten 2020, nu ten 2021, 154 mil dóla, relatóriu finanseru di tudu ajuda pa kenha, pa kuzê. Kualker dúvida ki bu tene, ka bu fika ku vergonha. Da-m fala, N ta konbina ku bo, nu pode konbina nun restoranti ô un kafé. Bu ta ba fiskaliza purki, mo ki N ta fla, ajuda di povu. Tudu kenha ten direitu di odja nos trabadju fetu. Es é 2021, es é 2022. 141.649 mil dóla. Sta tudu li, ok? 141.649 mil dóla. Ajuda pa kenha, nomi, el é di undi, kual é ilha, kuantu valor, tudu. I nu ten tudu risibu di Western Union i MoneyGram ki sta li na nomi di kenha ki es ajuda bai. Kualker pesoa ki ten dúvida du prujetu Zé Luís ô di nha onestidadi, Bu ta konbina ku mi, N ta konbida-bu nha kaza, ô nu ta konbina un bar ô un restoranti, nu ta inkontra pesoalmenti, bu ta odja. Ali sta 2023, ó ki N fla nhos, é anu ki sa ta dikore, N ta ben pô-l nun kaxa, modi kel-li N ta guarda-s duranti 10 anu, Komu lei ta manda, é duranti 10 anu N ta guarda-s ku mi, si ben parse algun kuza, algun prubléma, algun fiskalizason, ke pa N tene pa N salvaguarda nha kabésa, nomi di prujetu. N ta fla nhos, nes 3 anu di ezistensia di prujetu, prujetu dja evakua pa stranjeru 44 pasientis, Purtugal i Kabu Verdi. Dja nu faze nes 3 anu di ezistensia 12 kazas. Dja nu i óklus di vista, izamis di taki, sima padja. Nhos ten odjadu na, na, na tudu pájina, tudu asuntu ki nu ta faze, nhos ta ta odja na pájina di prujetu, na nha pájina, tudu trabadju fetu di prujetu. I nu ten mandadu pa Kabu Verdi imensus materiais, ker ospitalaris, ker eskolaris pa Kabu Verdi. Nos é tistimunha ki nu konsigi manda pa tudu ilha di Kabu Verdi. Ainda sta na somada kaxa ki ba tra agora, ki ba material di ospital, sta pa Tarrafal di Santiagu tanbe inda es ka tra, sta pa Pau. I antionti ma pa un makina ki é un raiu-x di denti, pa ta faze raiu-x, pa São Vicente, ki é pa un klínika amigu di prujetu Zé Luís ki nu faze doasons. Tudu isu é un trabadju ka fásil. N ta perde inda ontonti el ngana. N txoma tudu ki bai djuda-m faze kel kaxa, el ngana ma mi ku Masira é di Amadu ki bai djuda-m. Tudu isu é un trabadju é ka fásil. Nu ta manda bidon pa Kabu Verdi pa famílias koitadus. Nu ten tudu nhos ta kunpanha. Nu ten distribuídu kadeiras di rodas, fraldas, andarilhus, tudu pa famílias karensiadus, kolxons pa Kabu Verdi. I nton, pesoal, é un trabadju ki mi N ka ta nganha nada ku el. Nada N ka ta nganha ku es prujetu. N ta nganha sin kuzê? Amizadi, novus amigus i pesoas ki ta konxe na bu kaminhu. Ten algun ten txeu pesoas ki N konxe foi através des prujetu. Nton es prujetu ten dadu koza puzitivu pa mi ki é. konhese. Mas, infilismenti, dipôs ki N kria es projetu, i nha vida bira muda. Nhas amigus ta reklama di mi ma N ka ta odja-s, ma N ka ta txuma-s, ma mi era ingratu. Nhas família ta fla ma N ka ten ténpu pa nhas famílias, ma N ka ta odja-s más, ma mi era ingratu. Pamodi? Nha vida bira tudu didikadu pa projetu, tudu didikadu pa famílias karensiadu di Kabu Verdi. Agora en dianti, N ta xa Guvernu di Kabu Verdi pa se trabadju, Kanbra Munisipais pa se trabadjus, igrejas, otus asosiasons pa ses trabadju. N ta pidi imensu diskulpa pa kes pesoas ki sta na lista ku speransa ma ta ben ser ajudadu pa projetu. N ta pidi imensu diskulpa. Infelismenti projetu dja ben tirmina i N ta dixa kes pesoas, kes krítikus, kes pesoas krítikus kuriozus pa ben faze o mesmu ou midjor pa Kabu Verdi. Mi nes 3 anu dja N da nha másimu ki N puder. N tenta djuda Kabu Verdi. N sabe ma N ka faze txeu, N sabe ma N faze poku, ma kel poku ki N faze, N faze-l ku kurason, umildimenti. N faze-l di forma transparenti, di forma onestu, di forma komu debe ser. Mesmu fazendu di forma onestamenti, kredibilidadi, justu, i ten pesoas pa más ki prova, pa más ki mostra, kritika. Komu nos povu kauverdianus, nos é un povu ki ten kritika. Bu faze, bu kritika, bu ka faze, bu kritika. Nton agora N ta ben foka na nha vida, ki ningen ka ta ben manda na nha vida ben kritika. I N ta dixa pesoas ben faze. I mi N ta djuda pa através di kes pesoas. N ta pidi kes pesoas pa faze mutu más midjor ki mi. Purki tudu ki N tenta faze, N tenta faze komu debe ser dentu kaminhu. Na vida nu ta prende txeu, nu ta prende tudu dia. Ningen é perfeitu. Pa más ki bu tenta faze perfeitamenti, nada ka ta ba perfeitu. Nu tenta, nu tenta prende ku eru, nu tenta kuriji, nu tenta muda txeus kuzas. Nu tenta. Si algun kuza ba mariadu, é normal, purki trabadju voluntáriu Senpri ten difikuldadis, senpri ten limitasons pa nu trabadja. I tudu povu kauverdianu sabe ma nos e un projetu ki senpri dipende di doasons di pesoas. Nu ka ten meiu pa trabadja, nu ka ten saldu pa po na movel na Kau Verdi, nu ten raprizentantis ki ka ten movel, nu ten faltas di karu pa pesoas ta spia argen. I povu ta trabadja, voluntárius, e ses tenpu livri ki es ta didika. E ses sen skudu ka sta paga un taxi ou un ias pa ba spia pesoas. Na Kabu Verdi nu sema ten zona dispersu. Nen senpri nu ta pode konsigi vizita tudu algen na Kabu Verdi, pamo otus raprizentantis ka ta trabadja, ta dipende di ses mai ku ses pai ou ta trabadja, mas e tudu ku ses esforsu. E purki nes prujetu duranti es 3 anu i 3 mes, Houve más amor entri nós. Nu xatia entri nós, é verdadi, nu diskuti porque é verdadi, mas o amor fala mutu más. Pa N fla nhos nes 3 anu e 3 mes di rezisténsia, nu manda pa Kabu Verdi 460 e tal mil dólaris. Ten pesoas ki pergunta-m kuantu pô na bu bolsu? Ninhun. É sta tudu li. Es 460 mil dólar Sta tudu na relatóriu finanseru li. Pa kenha ki ten dúvida, ko ba komenta ku pesoas di ladu. Manda mensajen ma bu ta gostá di spiaba es relatóriu finanseru pa mostrabu tintin pa tintin. Du manda 400 tal mil dólar. Tudu ilha ten ses relatóriu. Santu Antão ten di ses, São Vicente, São Nicolau, Sal, Fogo, Brava, Santiago. Tudu ilha ten ses relatóriu finanseru. I nos nu ten un kontabilista, ki é Eunice Landim, di Tarrafal di Santiago. Tudu ajuda ki manda pa Kabu Verdi, Eunice ta kontabiliza. É ki kontabilista du projetu Zé Luís Solidário. Nton, tudu asons ki nos nu ta faze é rejistadu. é kontabilizadu. Pamodi? Purki nos ten ki ta faze inkontex pa ta presta Stadu di Merka tudu dinheru ki entra o ki sai na konta du prujetu Zero Solidário. Mas pa N fla nhos di korasãu, N ka sta si tristi ma N fitxa prujetu. N ta fika tristi nun pontu purki é kuza ki N gosta di faze, ki é djuda argen, mas es sabe ta torna un kuza kansativu. sen vida, N ka ten dia di folga, i nton N ka sa ta vive. I nun pontu, N ta ben liberta un un pontu des kansera, ki é un trabadju voluntáriu ki pesoas kauverdianus, os ki são, ka ta da valor. Mi Zé Luís, nu ten 82 reprezentantis di prujetu. Lúcio Fernandes, kel-li é pa bo. Nu ten 82 reprezentantis di prujetu. Mi, vida di pesoas sa-s pasadu ka ta interesa-m. Inpurtanti é ki kel reprezentanti sa ta faze un eselenti trabadju, ta presta konta ku mi, ka ta disvia un dinheru. Kel-la ki ta konta. Si manda-bu 100 dóla pa bu da Maria, bu sa ta dega 100 dóla pa Maria. Un pergunta, será ki un prezu ka pode ser voluntáriu di un prujetu susial? Será ki un prezu ka pode faze ária susial pamodi el foi prezu se pasadu? Kada kenha ta asumi se pasadu, se eru. U ke ki ta konta na prujetu é ki ás vezis nhos ta iziji dimás pamodi nhos kre pa prujetu Zé Luís ser perfeitu. Ninhun instituison na Kabu Verdi é perfeitu. Ningen é perfeitu. Nen bo inpreza di barbaria, Lúcio, é perfeitu. Ka bu pensa ma tudu funsionáriu ku ten di barberu na bu barbaria é perfeitu. Si bu ba faze un izami di konsiensia, bu ba odja tudu nos pasadu, ningen é perfeitu. Nos tudu é un spedju. So ki nu ka ta spia pa nos kabesa, nu ta spia pa argen. Ma si tiradu pedra na nos, nos tudu ta kebra, purki nos tudu ten un segredu na nos. Mi mesmu é perfeitu. Mi é ka perfeitu i nunka N fla ma é perfeitu. Mi senpri N ta fla ma é ser umanu. N ta tenta, N ta prende ku nhas erus, N ta koriji ku nhas erus pa N ganha másimu ki N puder. Nu tenta di para di julga otu, ka nu julga otu. Nu foka na nos, nu foka na nos kabesa. Tenta da bu másimu ki puder. Si kel otu sa fadja, tenta foka na bo. Más un bês, e nha em komun. N kre agradise Senhor António Varela pa tudu kunfiansa dipozitadu na nos, na nos trabadju, na tudu ajuda inkansavelmenti. E responde-nu sin, es djuda-m. N kre agradise Warren Jewelers, a inpreza di oru ku prata ku diamanti, pa grandi parseria, trabadju i na i na valensia di abitason foi ke grandi parseru. N kre agradese tudu povu kauverdianus ki di un forma o di otu djuda es prujetu txiga undi é ki txiga. Si txiga oji, 3 anu i 3 mesi, é purki kada un di nhos, nhos kontribui pa es prujetu txiga li. I kes pesoas ki kritika tanbe, N kre fla obrigadu, purki a vida nau é so elojiu, a vida tanbe ten kritika, purki N sabe ma N ka ta pode agrada tudu argen, N ka ta pode agrada nen si N ka ta konsigi agrada tudu argen. Ma memu asin, kes pesoas ki kritika-m, ki pô-m la inbaxu, muitu obrigadu. O Zé Luís kontinua, kontinua firmi, a mesma pesoa, o mesmu Zé Luís di senpri, la di Djarfogu, ki N ta ama Kabu Verdi, mi N gosta di Kabu Verdi dimás, di Santu Antão a Brava, prinsipalmenti Sintu Anton, ki é nha ilha prifiridu. É un ilha ki N tenta djuda o másimu ki N puder, purki N ta ama Santu Anton. Mário, pa o kel kel fazê, mas N ten un karinhu spesial tanbê pa Zé Mário. Tudu kes pasientis di Santu Anton a Brava ki prujetu djuda, N kre fla nhos ma N ta pidi pa Deus da nhos saúdi, pa nhos kontinua ku nhos saúdi i obrigadu pa tudu. N tenta djuda nhos na másimu ki N puder, na u ke ki N puder. N pidi inkansavelmenti, N faze jogu inkansavelmenti, objetivu é pa djuda kes pesoas i ki djuda. Pesoas di Merka, N kre fla nhos obrigadu fundu kurason, spesial pa tudu kriolus i kriolas di Merka. Obrigadu nhos tudu ki djuda di fundu kurason des 2020 sen kansa ku mi, nhos ta djuda inkansavelmenti. Obrigadu pa karinhu, obrigadu pa suporti, obrigadu pa mimu ki nhos da-m pa konfiansa. Amizadi kontinua, Zé Luís kontinua sta li. Obrigadu Kabu Verdi, obrigadu Europa, obrigadu Amérika. Infelismenti prujetu txiga fin i kes pesoas ki meste ajuda, nhos tenta prokura otu asosiasons, igrejas, kamaras munisipais o mesmu guvernu. Zé Luís ta ben faze kuza ki el gosta, ki é pulítika. Pulítika ta ben kumesa prósimu anu, é kel ki povu kauverdianu kre, pa sta na Facebook ta briga pa mpd ku paicv ku cid. Mi N gosta di pulítika. Des ki kuza es prujetu. Pessoas que já não comenta nada de política mas nem MPD, nem PAICV. Agora também continua a fazer as coisas de política para bem criticar, para bem elogiar, para bem defender, etc, etc. Então é isso que o povo cabo-verdiano crê, porque povos cabo-verdianos, os que são, que gostam de um trabalho transparente, que gostam de um trabalho honestamente, que gostam de um trabalho como deve ser. Então, o povo cabo-verdiano, os que são, gosta de estar na, na, na fofoca, na briga. Mas se não para, não pensa, quantas vidas que nos salva nesses 3 anos de existência do projeto? Quanta saúde, pessoas que nos olham no Facebook, pessoas que vida muda. Não tem o Telindo de órgãos, não tem Dona Maria de Ribeirinha São Vicente, o Zé de Santo Antão, não tem Zé Mário, mais mais pessoas, mais mais pessoas que nos olham. Quantas casas que não fazer? Zizi na São Felipe, Dona Násia na Panta Verde, o Zé no Santo Antão, Georgia, Casa na Bravas, mais na Santo Antão. Não fazer lanche para de junho, que foi uma coisa bonita para Cabo Verde. Santo Antão, a Brava. Tudo escola não tenta fazer lanche. É festa para Natal para idosos, para crianças. É mandar materiais escolares. Quantas pessoas com óculos de vista na Cabo Verde? Quantas pessoas que não fazem exames de tato, operação na Cabo Verde, etc, etc, etc. Não sabe man faz, não sabe manda um erro. Nunca devia deixar a Aline badacá com seu namorado. Nunca devia. Não fazer com o coração. Porque a Aline está. Aline, mas seu namorado, é uma pessoa responsável. Não falha como ser humano. Não falha, sinta sua falha. Nunca devia deixar a Aline babadacar com seu namorado. Deveria falar para escolher ou ser tia ou ser prima. Mas, que ele faz acontecer? Ele vai com seu namorado. Esse erro acontece. Mas será que, por causa de um falho, pessoas também crucificam, mandam boca, mesmo dentro de projeto, mesmo dentro de projeto, para pontar uma foi erro grave. A mim ser humano, pessoal. Pessoal, não tem um cabeça para gerir Cabo Verde inteiro, para gerir Dakar. Mas mim está cansa. É normal que uma coisa passa na mim, agir por impulso, porque mim ser humano. Nem tudo está perfeito. Nem tudo está como deve ser. Então assumi minha culpa, porque foi mim que deu autorização para namorado de Aline, vai com a Aline para cá. Foi um erro. Foi um erro, sim. Então assumi minha erro. Então espera a Aline te tratar, porque a Aline está terminando esse tratamento. Então espera a minha para onde tem onde é que está vai com o Dani. Se um dia mais que você evoluir, infelizmente, vai final de agosto, da trazer para Cabo Verde, para concluir de vez o projeto. Obrigado, o projeto termina. Não pensa com cabeça, nunca pensa com impulso e projeto já termina. Infelizmente, projeto já termina. Obrigado a todos nós que apoiam. Obrigado de fundo do coração. Não tem só a fra um obrigado. Agora, eu creio que as outras pessoas te ajudam. E a hora que já está ajudando, dá contribuição. Dá descanso um pouco. Agora, eu creio que as outras pessoas, que é muito melhor que Zé Luís, muito melhor que os representantes do projeto, muito melhor que o projeto, para bem fazer esse trabalho. Peço continua. Está a fazer esse trabalho para Cabo Verde. Me já fazer de meu. Esses 3 anos que eu fazer, vou fazer pouco. Se tudo alguém fazer um pouquinho quiser fazer, nosso Cabo Verde, tu vai para frente. Não tenta ganhar máximo que puder, não tenta ajudar Cabo Verde, porque me sabe, mas nem governo, nem câmaras municipais, que está poder fazer tudo para Cabo Verde. Ninguém. Que tem ninguém que está conseguindo fazer tudo para resolver todo o problema de Cabo Verde. Porque Cabo Verde, para mais que eu faça, problema tem. Para mais que eu ajude, problema tem. Toda família sabe o que é que está falando. Porque família na América está afrontando com alguém na Cabo Verde, que se própria família. Para mais que eu ajude, problema de Cabo Verde está aparecer. Então ninguém que está fazer, nem resolver tudo o problema de Cabo Verde. Não tenta ganhar máximo, sim. Não cansa, não estressa, é verdade. Manda boca, anda pedir desculpa com as pessoas que não houve mal entendimento, te pedir desculpa. A amizade continua, anda continua amigo, tudo alguém. Mesmo bom que manda boca no Facebook. Si bu odja-m da-m bon dia ô bo tardi, N ta responde-u bon dia ô bo tardi, purki N ka ten maldadi na korason. Tudu kes pédra ki nhos ponta-m, N ta kodje, un dia N ta konsigi, N ta faze nha kastelu. Kel pruvébiu ta fla-nu, Tudu kes spinhu ki nhos poi na nha kaminhu, kel pédra, N ta konstrui, N ta panha-l poku-poku, N ta kata-l, N ta konstrui nha kastelu. Sô mi ki sabe u ke ki N sufri nes prujétu. Alvês N ta ri, N ta brinka, má sô mi sabe kuantas vês N txora skondidu, kuantas vezes pesoas magua-m, kuantas vezes pesoas ofende-m na profundidadi. Kuantas vezes. Má mésmu asin, N ta ba txon, N ta labanta. Sima N ta ba txon, N ta labanta. Pa fika klaru, N ka sta dizisti pa mostra frakeza. N ta kontinua Zé Luís, N krê un diskansu na nha na nha saúdi mental. N krê un susegu, N krê un pas ku mis mesmu. N krê vivê nha vida. N krê vivê nha vida. N krê vivê ku nhas amigus, ku nhas famílias. N krê vivê ku mi mesmu. Dja sta bon di foka no otu. Dja sta bon di foka na pesoas. Purki ora krusifika, es ta krusifika-bu sen piedadi. Ora ponta-bu dedu, es ta ponta-bu dedu sen piedadi. Es ka ta para pa es pensa, pa es fla sin, U ke ki Zé Luís sta nganha ku es prujetu? U ke ki reprezentantis di prujetu sta nganha ku el? Pamó ki es ta faze es trabadju? Ku kuzê ki es ta nganha? Nau. Nos nu ka ten obrigason di djuda ningen. Nu ta faze-l di nos livri vontadi. Mas, tudu na vida ten se inísiu, ten se fin. Prujetu Zé Luís tanbê dja txiga se fin. Obrigadu tudu parserus, Medicentro, Oticalia y tudu klínikas y klínikas di Kabu Verdi, médikus y reprezentantis, tudu pesoas, sosiedadi ki di un forma o di otu bu kontribui pa es prujetu. Tudu algen di un forma o di otu ki kontribui pa es prujetu, muitu obrigadu. Pelo menus, so pa konklui, os invejosos y invejosas. N ten serteza ma nha nomi ta fika pa senpri na Kabu Verdianu, na Kabu Verdi, na korasons di kauverdianus. Nha nomi ta fika guardadu pa senpri. Nomi di prujetu ta fika guardadu pa senpri. Ten pesoas ki ta ben lenbra di Zé Luís pa senpri. Memu dizistindu oji, termina prujetu, N sima N ta morre gosin li, prujetu fika guardadu pa senpri. Na di bo e pode ka fika, purki bo bu tene un kurason di inveja, di maldadi. Bu pode ka ta fika nen guarda es mimoria. Ma maiorias kauverdianus ta guarda es mimorias di prujetu Zé Luís Solidáriu. Povu kauverdianus, obrigadu di kurason. Obrigadu nhos tudu. N ka sta tristi nau pesoal. N ka sta tristi purki nha familia sta sufri djuntu ku mi pa kasa taxi. Ka bale pena sa ta poi involve nhas familia ku nhas amigus. Nton midjor soluson é dizisti di projetu. É dizisti di projetu, vive nha vida en pas, pa N ben namora, pa N ser filis. N kre vive nha vida pa N ser filis. O beijinhu e abrasu, obrigadu pa tudu nhos di korason. Nhos fika dretu, prujetu termina, ka ningen ben txuman pa N pensa purki prujetu txiga ao fin. Ok? Obrigadu di fundu korason, obrigadu nhos tudu. Love nhos, Santantão ma brava. Un abrasu spesial, nen ka pa Djarfogu nde ki mi é. Un abrasu spesial pa ilha di Santantão ki N senpri ama i N ta kontinua ta ama i dentu nha limitasons N ta kontinua ta faze algu pa Sintanton, pa txeus famílias karensiadus ki N konxe. O beijinhu. I ame di Djarfogu, onti un djargen di Fogu ta fla ma ken ki ofende Zé Luís, ofende Fogu. Obrigadu pesoas di Djarfogu pa karinhu ki nhos ten pa mi. Obrigadu Kabu Verdi, é ka só Fogu, mas obrigadu Kabu Verdi. Nu sta juntu, infelizmenti prujetu termina. A vida kontinua, Zé Luís ta kontinua ku se live ta brinka ku nhos, nu ta faze nos rifa normal i senpri ki N puder N ta faze nha live di brinkadera i N ta ta brinka. Pesoas ten ses negósiu, N ta suporta nhos, N ta kontinua ta suporta nhos na nha pájina sen prubléma ninhun purki mi N gosta di suporta povu kauverdianus, purki mi N gosta di suporta nhas irmons, ok? Ami é ka un pesoa invejozu, nen ki ta kubisa. Ami N ta suporta tudu algen ki ten se negósiu ô biznis, ami N ta suporta. Zé Luís kontinua li u mesmu. Zé Luís amigu di tudu algen. Nhos krusifiká, nhos kuluniá, ma N ta pa resebê-u brasu abertu, pa N da-bu un abrasu, pa N da-bu un beju, pa N da-bu karinhu. Purki mar si paga ku amor. Ok? Prujetu dja kaba, géra dja kaba, tudu kuza dja kaba. Ok, minis? Nton, muitu obrigadu di fundu di kurason.